Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm tsü dekhing yoba jüba. Abi mübünung tsü thali bekhyah atsa hirojicho nengdang, akhudi ihsa lümdrümba Tsingrangba khyang du anengse ko athichi amüla jünung. Hiba Budhbar anyüzehlang Abüdongba Jisu Khrista yusi arangcheh nyinung shulüm yudsirüti khütoi palu kula dangkhidangnang nyi yarung. Khütoi amüsaba kuyangnü roko Abüdongba yu khüdu nyichonung dangkhidangnangnü pümro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salam hi müchire. Tsingrangba-nü abi yu nyichonungrü alaa müwajüsohng. Ashibülung müdikehde tongte müdhesohba khürü hiroh-i lümkeh yasohnyüre. Ihsa limih kinyübong suro mütsa chonü, chonu anyüh sangdashi khangdinü royale, lockdown, adesü hiba chonu sü yongnü sü khüdu wünung. Yudsirütinü Tsingrangba mübünyüba, ashibülung ronyüba, thingcheh khütang künyangre. Tange, alimih la lirü thsachonü, ihsa shutsa akang hisü khümcho linung atsata ko atsalang du thsachonü, limih langnürütinü langba baba bichi ihsa nengdang lang atsa adrong khangthucho royale. Atsiba bekhyah ihsa apümnü müdhe government-nü la ashibülung shulüm tsikhüdu lanü shulüm sangre la rokonü para khüdi püm mübünung kohle ba tsü khangthuchonü züdeko. Tange ihsa apümnü thali müdhenü limih palangnü shitsi lungrüti, quarantine la lirüti, khürü müdhechonü palu kushirü chiyale, adesü lungdu lungyale, ko atsa fakehba, ko rangchehba tsü alaa alaa du tsiyarü thsachonü, ihsa apüm bekhyah akhikya nengdang, ade khüroh-i tsiyaro, ihsa hütsüroh-i du thsanung nengdang, church board-nü athongcheh khyako. Hütsüeko, ashibülung müronyecho, münguchinyecho, mahkhanglang hila mürosohnyecho khyanglangnü mah, tange ihsa apüm khümchonü lisohnung khyanglangnü, bekhyah akhikya nengdang, rangchonü, palu kulanü, kukhi dangkhidangnang, ako alaa tsü YouTube channel lanü khüi bekhyah apüm lanü nyi yaro, hütsüroh-i du ihsa nünü thsawünung thongcheh lichoba, nührü apüm te chomüchire. Hi yode, ihsa apümnü ashibülungti khütoi liro. Wednesday ashibülung, Thursday khingkurü ashibülung, ako Saturday ashibülung, Sunday devotional, hütsü chalake azarü ashibülung, ko youth ashibülung. Hiri apüm langnürü mongkhong dikehrütinü, ako chonü YouTube channel lanü, müdhechonü, ihsa apüm amüwa ngunung dangkhidangnangnü, nguchiwünungba, athongcheh amüla, kyoyale, ko hütsüroh-i ihsa nünü thsa royale. Hütsüeko ihsa apümnü, palu kulanü dangkhidangnang. Mongkhong dikehrü ko amünyi lirütinü rokonü, ashibülung ko hi khodesü mükhangdinung, dangkhidangnang bekhyah, tsüla khüdu kyo tsiwünung. Ta amülung apüm shibülungba tsüla, ihsa apümnü palu kula, bekhyah khikya nengdang. Ihsa khüta liroro, hütsü kyonü du wünungba, amülung te chomüchire. Anyüula, chakang nengdang, kinyübong mütsa chonü, school apüm adela khangthu tsire ko mütsada shila, VBS mükhechehnung thsa kang bekhu, mahkhangla azarüti, atoda lang baba tuturü bekhulang, ihsa working calendar la zirünang, hütsürisü, müzechehnung, mahkhang mükhechehnung thsa kang bekho, hütsüeko, ihsa apümnü, tsuzarütisü, nührü atoda la müwüchehnge, mahkhangla VBS mükhechehnge sü, hütsüri apüm la, nührü atorütinü, lesson papa papa, Sunday morning, 7 AM. Mübünya nyangya thanye baji bechola, azarüti nengdang, YouTube channel lanü, nührü yang, müdhe tu müdhe yanunge, nührünü hütsüla, anyichoba papa papa, kyonü wünung, ihsa apümnü, lümkeh yanung shulüm, hütsü chomüchire. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, hiba anyüzehlang sü thalinü mübünung, nü chah yudsirüti khütoi palu kula ko amüsaba kula, dangkhidangnangnü, nü yu nyichonung yingyaro, nünü ihrü apüm khothing ko nü chahnü amüwa amüla ngunung, nünü trorü kulangnang, nü yu arangcheh aso, limih shutsanü nyichonü la amükohnung, hütsüeko nü amüjürong, ako ihrü nyüba müipi la siking la nünü chodang, nü chahnü amüwanung amüla ngunung, nünü trorü kungba, amüwanung langnüba, amünü amüsa tsiyo, dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsanü, hiba ashibülung Abüdongba Jisu Khrista nengla amüwanung chingchonü ako Tsingrangba nengsekhi thsanü amüwanung kyonung, khishikhi 316, hymn number 316, Jisu khüta ihsa shangrü, What a Friend We Have in Jesus, hiba khi hi jenilarü Sosannü nükonü ihsa müjangnü thsanung. Jisu khüta ihsa shangrü, ihsa münyi wahire. Abi te dangkhidangnang, hiwünung shikhe atsa. Ihsanü apache pire, amükyula chungchare. Tunüo ihsa Tsingrangba te lüpcho kihchi müchingre. Ihsa atsa tsulirü to, apüm lang chungcharü to. Khodesü ihsa shuteza, Abüdongba hiwü. Ihsa te abüchang thsanü, Jisu roh-i sü liro. Ihsa sü müzeh müdhele, Abüdongba te hiwü. Sü müzeh pü mülingrü tu, lümhünung chinglirü tu. Kangchehba ihsa tsikehsi, Abüdongba te hiwü. Shangrünü münyüchürü tu, Abüdongba te hiwü. Abi khehla khümcho wüpnü, hütsüla ta chingnung. Shangrünü münyüchürü tu, Abüdongba te hiwü. Abi khehla khümcho wüpnü, hütsüla ta chingnung. Hütsüla ta chingnung. Khi thsarüti Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista nengla Tsingrangba yu khüdu ihsa apümnü khinü abi chahnü amüwa ngunung mükapnung. Hila riwürü Paul-nü Korinthrü yang thrachoba anyüuba Korinthrü akhi 5 arüh 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Anyüuba Korinthrü akhi 5 arüh 17 la tsü hita yo lile. Hütsünü khode nyüh khüdu Khrista la linang abi akang asi khüdu. Ahiba akang tsü khuko akang asi dikehko. Ahiba akang tsü khuko, akang asi tsü dikehko. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Jingdang asi, akang asi, amnü asi, müngucheh asi nengdang bekhyah khikya kyonü ihsa te changdanyüre. Atsiba bekhyah atütashi zitütashi la, atsiba chonu tashi la, ako chonu asang müyü bekhu tashi la, bekhulang tashi la, ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista te aro mütsechehpü, Khrista yola tserü roh-i khali Abüdongba Jisu Khrista tsurü la mükangpü rochoba ihsa apümnü müdhe lile, tsucheh lile, yongcheh lile. Amüi Christian atsati, hiba lockdown hi dikehba khanglang, ihnü yutsire ko longdire kukhidi adrong alaa mülichi. Atsiba bekhyah dila khüdubi dangkhidangnang licho adela müngabi khyarübai. Atsiba bekhyah dila ashibülung mürongyo lichoba adela khütang longphita Tsingrangba mübünyürübai. Tsingrangba yu nyichonyürübai. Abüdongba te amünyi tsenyürübai. Abüdongba Jisu Khrista jingte ahi akang apüm pehjüba akang asi, amnü asi la tsenung adrongchehrüti adrong lile. Ihsa nengdang hiba suro kingyebong mütsaba mütoba hi tsü yutsirüti nengdang la turning point. Amülichi khüdu amüla Abüdongba-nü ihsa yang müthehchako. Kingyebong apüm amülichi ihsanü müdhe lile mülichiko. Hütsü chalaki ihsa akang yutsi amülichi müthehchako. Kümüteo akang la amülichi khürü tuma kongrü khüdi licho khürü la atsu tu tsu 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 pümrü tsü afami amüla kangkhangko linung. Khürü la kümüteo tsu tu tsu yarü tsü pressure minü khütang khüdu yanung kohle. Ta hütsü nengdang yorüba mah. Ta yutsi la amülichi, jingdang asi, amnü asi la adela longphinü Abüdongba Jisu Khrista te chodanyüba, longphinü dangkhidangnang khi thsanyüba, amübüronyüba, amülichi khüdu robeko. Hütsüeko hiroh-i phamüling khunü Abüdongba-nü yutsirüti tsire. Hiroh-i achongcha khunü, lümbanü khunü, Abüdongba-nü ihsa akang tsire, ba tsü ihsanü ade alaa tsitsa tsuchehko, yongchehko. Hütsüeko, nü akang amülichi khüdu robeba khanglang, nü ade tu suro la liro, kula tu pümnung kohle, khürü home quarantine thsayanung kohle, khürü government-nü khangthu yoba jüba quarantine papa la pümnung kohle. Khürü tusü phamüling müthsako palu kula khüta liyaro, tü mükhuba, gate mükhuba pümyanung kohle. Khürü tsatadi müpa müdingba liro liko rachinung kohle. Tu suro la ling tu thsang tange nünü adela alaa khakhujecho hiri phamüling apüm lanü khümcho yobanung shulüm apalang tusü mühle. Abüdongba dunü kyangjünung e, Abüdongba dunü khümchonung e pü nünü nyichehko. Ako hiba anyicheh la, nü akang asi, amnü asi la tsenung nengdang müza mükinü tsengnü. Ako Korinthrü yang Reverend Paul-nü yochoba hila, ahiba akang apüm khu tsibeko adela akang asi la tsenung dikehre ako yonü lile. Hila choyo yu Proverbs la hita yonü lile. 1000 miles start with, but with a single step. Ako yonü lile. Nünü mile hajar khüdu tsenungba tsü, khüdubinü yewü müchichehnung tange nünü chenge, nü akang la, nü akang asi, amnü asi külüpchiba, Abüdongba jingte mütai khüdu, anyü, asang, müyü, thüre, mükyü, sangre, tsi khüdu, tsi anyü ko, tsewü badunü, mile hajar khüdu tsü nünü wü chinung e, ako yorübai, choyo yu la yoba tsü. Hütsüeko hajar khüdu wü chinungba mile tsü nünü chenge, akang asi, amnü asi, Abüdongba te alaa chingki, alaa khakhujecho, alaa dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista te aro tseyaba tsü. Khüdubinü müza mükinü tsenung tsatale. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang jüba nguchi, jiyü, atsa biba, Abüdongba te shangrü thsa, nyümong mükhu, müngase konü tsenung tsatale. Lang asi la, jingdang asi la, müza mükinü, Abüdongba jingte, yujecho, ahiba akangdi apüm khu tsibeba, Hütsü bekhyah süla tu mülüm thsanyecho thsa nguchinyecho nguchi licho khali. Adela Abüdongba akhümcho tsü tucheh yongchehpü, akang asila, nü thingke müngucheh asila, nü tsehnung müküprü thsachonü. Ihsa apüm akang asi, amü asila, tsehnung nengdang, anürü, ako, athongurü, atsa thsadale. Khode anürü, athongurü, atsa mülirünang, nowü, ihsa thongse pehnung, lang thrama pehnung, ako ihsa hütsüla kosha pehnung. Hütsüeko, atu tu ronung, zitu tu mütonung, lang tsü tu roh-i ronungnang, akang tsü tu roh-i wünungnang, ihsanü mümüdhe. Langnürü khüdunü, guide, langnürü khüdunü ihsa guide müthsa khang, lang münü khanglang, wünü ije thrama pehnung, hütsüeko ihsa apümnü, limih shutsa khyang nü sohnungba mah. Tange Abüdongba Jisu Khrista khyang, ihsa akang asi, la züroba khanglang, Khrista khyang nü sohnung, ako Khrista langnüba pohki abi chah thingkehnü, yuje la ako ngunü nohlüm atsa kyo, Abüdongba, jingdang tsü ih tsehnung, thsadale ko Tsingrangba yu tsünü, ihsa apüm te khütang tsitsa yo lile. Khailang wünyüro, tu thsanyüro, tu nguchinyüro, hiba langla tsehde, Abüdongba Jisu Khrista te yonung. Atüzünü nünü, town city asi khüdula wüde, amüdherü, langnürü khürü, nü khonü würü, ako nü thsada apüm, ih hütsüba dukan lang wünyüre nowang, ih arükulang wünyüre arükulang nowang ko nünü changda yoko, hütsü aichinü, nü langnübong tsünü norüchicho kyonü. Abüdongba Jisu Khrista te nü lümcho apüm yonung, ako hütsüla Khrista-nü nü lümcho khüdu khanglang khüdu tikehjünung. Abinü tu yoro, hütsü nyinung thsadale. Jisu Khrista-nü, hila la müwübaiko, hila wüchola nünü khenyeba tsü müshirünung, hilangnü wübaiko. Khrista-nü tu ihsa te thonguro, lang asila tsü, künyang longpinü, Abüdongba athonguba pohki ako ngu tsehnung thsadale. Hila ihsa apüm, Abüdongba Jisu Khrista yochongi, abinü müchongchichehchoba, abinü ihsa mülichichehchoba, apüm rangchonü nyinü tsehnung thsadale. Nü thingkeh chinung, Abüdongba-nü yoba jüba, lümchung tsü chinung shulüm alaa khakhuchehcho, tsehnung thsadale, tunüo ihsa, Abüdongba Jisu Khrista te adela, akang asi, amü asila tikehnü tsehmüsu yale. Abüdongba-nü nü langnünung, Abüdongba-nü nü tronung. Tsingrangba tsü ihsa langnürü atsa. Tsingrangba-nü nü khyürinung. Tsingrangba-nü nü shürinung. Ako hütsüla künyangnü nü tsehdu tsehwünung nü khodesü müngasehnung. Abüdongba Tsingrangba te aro tseh khanglang, nü thsada apüm abinü chikhinung. Abüdongba Tsingrangba te nü khode, wüliro liko rüchide, abi te yonungnang, nünü tu khenyüro, apüm tsü tikehjünung tunüo Bible la, nengsekhi 23, arüh khüdulanü khode khidhing würünang, Abüdongba ihsa nyarü atsa, ih tunü mümütsinung. Abüdongba tsü ihsa nyarü atsa, abi tsü ih langnürü atsa-eko, ih tunü mümütsinung, ako yo lile, ih tunü mümütsinung. Abinü, tu thsadaro, apüm chikhinung, nünü abi te yonung, nünü Jisu te yonung tsü, Jisu-nü nü thsada apüm chikhinung, tunüo nü adela ahiba lang tsü pehjüba, asiba langla nü tsehmüsuko. Nü khüiba müdümla li lasih thsamülacho. Abüdongba Jisu Khrista amüsaba kuyangnü mürochenge. Nü liba müdümla, nünü Khrista tsü adela yuje baiba khyüchoba khanglang, nührü kukhi, nü akang, Abüdongba te aro tsehnung shemüsule. Hütsüeko nü phakyu khüdu, step khüde, mükhyamaba khanglang yuje la Abüdongba te ako ngu tsehnung, anyingchoba tsü yobaba, wünung thsadale ko, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Abüdongba-nü nü khüdubi thingyoba tsü, Abüdongba-nü nü khüdubi müdheliba tsü, müibeba tsü, khüdubi nengdang du mah, tange nü khüdubi thingyoba tsü, lede nengdang, Abüdongba-nü abi nü atsela, abi lümlong la, abi lasih king la, züro beko, ako nü khodesü münüchanung. Ihnü yukheh khüdu, hita ade lümchehrore. Bekhyah khüdula, ihsa Nagaland situation khütang kinyibong mütsa, fashi fararü, tungrü liba bekhyah, jünirü, ahorü kukhi khüdu, Dimapur town la liyaba, mako, tange khüta khüta, Kohima lang khüdunung kangrübai. Hütsüeko khüta müthsarü tsü tatuba anyüthela nyü Dimapur town lanü, arüh kulanü, arüh gari khüdunü khonü, tsü müsunü, amüla, atranung aringnungnü jinglile, tange khüta müthsaba, khüta khüta atunyang tsüla, Kohima la tsü tsada tsü shirünungbai. Hütsüeko shomülangnü ko anyüthela nyü amüla, khüdute, kikhang müli, mitsipi müla, anyü gari tsü thsanyang pehchoele. Ako gari thsanyang pehba khanglang, khüta müthsa, alongdi müli, akülüp müsithsa, bonnet, aku khangthuba, atheba tsünü, thingchiyade, thezarü khüdu, rochiya ngucho tsü, trarü anyü tsü, aya, shomülang sü mühle. Fashi fararü roleba khüta müthsarü, ringse trase yade, hiba thezabanü, roba khanglang, ha, uncle, tu külüpcho, ade, gari hi thsanyang khore, Kohima lang khüdurüba, ako khüta müthsa yale, de, aya, khanglang ihnü, khürünü ko ronung nü, khürü tsipa ronungba tsichoele, khasha trarüba. O, afürü mülung, tsipa ronungba, tsileba, adesü anyüthela nyü, khasha trarü, khüta müthsa, ringse trase, shomülang ije hi hila changkale ang, ako lide, bekhyah akhikya lide, ajenü, thezarü, münga thüro, rochoele. O, shomülang la ija amüdike, dike. Himato, akonü phamüling lide, rokonü, khüta tu thsanyangcho, tu roh-i thsachoba, hiri thezarüti tsünü, tsivinü, gari tsü tota külüpchürü, külüpcheba start thsarü, ako la tsabeko, cho uncle, khüdunü, ako yode, hiba, au gari abüdongba tsünü, ai, theza, khütaba hitoi, awarü uncle rü müichode, uncle, nyümong khüdu, ih tsada khüdu, nührü office lang rode, nühnü, ih troba, ihnü khodesü mümüchare. Ihnü tulanü sü mütroba lichoba, shomülang hila, nü shirü choe, hütsünü, ihnü künyangse müyangrüti noroko, trorüba tue, tu apa mah ako yode, künyangnü arüh salam thsadaba, anyüthela nyü, khüdu Kohima chichoba, ahorü kukhi khüdula tikehcho, yukheh lile. Nyitsarünü, khüdubi nguchi atsa nguchi thingyocho minü, thsa mütsa lide, phamüling lide, troba tsü alimih la akünyang tirale. Khangla hila, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thingyoba, Abüdongba-nü nü müiba, Abüdongba-nü nü shariba, khütaba mütronung, khütaba nü chanung. Hütsünü Bible la, ata khüdunü, tsuzarü nü chanyesü, ihnü la münü chanung e, ko yoba tsü hütsü. Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi langla tsürüti, akang asi, mülichiba, adela athongcheh, amüla khyükonü, tsürüti nengdang, abinü sharinung, ako lang ayong, yujeba langla nünung. Bekhyah apüm la, Abüdongba Jisu Khrista te, nü lümcho yong, lang atsa la du abinü nü tsehnung. Nü ngasenung thsade, abi khehnü nü sharinung. Nü phamüling te, abi amüi khümkila, phamüling aba, abinü khyamüi bejünung. Abinü nü chah mürepü, khodesü, mümüdhechaba, shariba, tsehdu tsehnung. Abüdongba-nü nü chah müreba tsü, khodesü, mümüdhenung. Ihsa Nagaland la, adikehcho khüdu adesü, bekhyah khüdula. Ihsa yuchorü la mah ta aparü yucho la tikehchoba, au khüdunü, atsudhrenü konü, anyüh kihlang wücho. Anyüh kihlang wüba khanglang, yongkhi kih tsü khütang amüla licho tsü rong itso, ihnü sharinung, ako ije hi tsü la khu tsinungba tuekoba, atsudhre tsü shariba, anyüh tsü kih arangcheh kih di yachola, müküpnü kihla tsünü, au tsünü atsudhre tsü sharirü, ako la müküpnü würü, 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 würü de, kih tsü thothorü, tirarü, khüta müthsarü, anyüh kala, adela atoka tsü roberü, atsudhre tsü kih tsünü thimüsu adela, jingminü thimüsu beba, khüta müthsa suro kangberü, mümüdhenung khütang müküp khoda, au tsü sü khülunung trarü, khüta müthsarü, ako la müreba, itsudhre, müküpnü, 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 yo, yo, kih khang müli. Anyüh müreta yaba sü, kheh mürachahcho, atsudhre tsü, kihnü, nü tsibecho, hariri au du khümcho, chaduba. Arüh müyangrü, yangla lirü, tsitanü roko thingdela, ashula müyecho wüba, atsudhre, sobeba, thorochoba, adikehcho, ihnü yuchi lile, ihsa Nagaland la. Nyitsarünü sharichola, au khongkhongnü minü. Khüta müthsa, sünü la tsuzarü süsohnyünung. Tangi au khongkhongnü mi, akhehlanü, mürachahcho, khüta müthsa, tsibesohcho, mükhümchochehcho, ta Khrista-nü, chünyenü akang asi, mülichiba. Abüdongba Jisu Khrista khyüchoba, nü anülanü tsürüchide, abinü shariba tsüla nü khodesü müpehjünung. Abüdongba-nü lede nü phamüling müdhe lile, Abüdongba-nü nü tsüta apüm chikhinung. Tsingrangba te aronü tsing. Abüdongba Jisu Khrista lümchung tikehsohng, ako yuje la ako ngu. Nü nü thingke apüm chinü nünung. Abüdongba rü amüsaba kuchinü nünung. Abüdongba Tsingrangba-nü nü tronung, tütrah türing. Amütsa apüm nü chobeng. Tu khutsiko, hütsü apüm nü chobeng. Abüdongba Jisu Khrista yula. Riwürü Paul-nü Korinrü yang thrachoba, anyüuba Korin, akhi 5, arüh 17 la, khode ihsanü khidhingrünang, sürü Khrista la lirünang, arüh adela akang asi kangpehko, mülichipehko, pochepehko, ahiba akang apüm adela khutsipehko, akang asi la, arüh tsüreko yo lile. Abüdongba Jisu Khrista te akang asi la tsünung khüta atsa khüta amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista yola künyang longphinü, akang ayung la, tsüta apüm ngunü wünung khüta amüwanung, hütsünü. Azikehrü Isaiah-nü thrachoba, akhi 40, arüh 31 bila, hita yonü lile, Tsingrangba yula, hita yonü lile. Arühnü mütikyo mungnung, arühnü shangnung ko mükyanung, arühnü tsehnung ta mükhenung, ako yo lile. Abüdongba Tsingrangba chah müre ko tsürüti nengdang. Arühnü mütikyo mungnung ta Tsingrangba rü nyübong michah. Künyangnü kyashangnü mung yerüchinung. Arühnü shangnung. Akang asi la shangnung. Anü asi la shangnung. Tange arüh mükyanung. Arühnü nyümong ayung tsedu tsehnung, mile 1000 tsedu tsehnung. Tange arüh mükhenung, arüh mükyanung, tunüo Abüdongba nünü, arüh nürü, Abüdongba nünü, nü sharirü, Abüdongba nünü, nü nyarü, Abüdongba-nü, nü khenyecho apüm chikhirü. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista yola, akang asi la tsehba, ajingcho tsü hütsü, limih la lide, ninglang yanglih kyo, amüwanung la tsehnung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyingcho lile. Khode ihsanü Isaiah 41, arüh 10 la khidhingnungnang, Abüdongba Tsingrangba-nü, tütrah ih nührü te lile, tütrah ihnü nührü tronung, ako yonü lile. Nyitsarünü, tütrah ihnü nü müyangnungnung, tütrah ihnü nü tronungnung, ihnü nü rükunungnung, aba yocho mii, künyangnü müsikyang khangla. Abüdongba Jisu Khrista apunü, tütrah ih nührü te lile, ihnü nührü tronung, nührü phamüling apüm ihnü khyamüi pehjünung, nühnü kihchiba tsü ihnü yuchiyale, ihnü nü tronungnung, ako yoba, yusi tsü tirale. Nü ade tu suro la liro, Tsingrangba yusi nyiyanung kohle, kula pümnung kohle, rangmüla rüchinung kohle, nü home quarantine la, ku khangdi jüba, gate khangdi jüba, nührü kukhi, kuyonglang pümnung kohle. Government-nü yoba jüba, mütümdi quarantine baba la, nü pümnung kohle. Ta hütsüla mii Abüdongba Jisu Khrista-nü tütrah ihnü nü tronung, hiba atsarü, phamüling lümdanü. Alongdi müliba apüm lanü ihnü nü tronung. Nyitsarünü la nü mükhi müchonung kohle. Nyitsarünü la nü tsünü müthingnung kohle. Ta hütsü limih shutsa la, ta ihnü nü tronung. Ihnü nü khümchonung tunüo, nü adela iyo la, akang asi la, nü tsehpehko. Abüdongba Jisu Khrista yola akang asi la tsehnung khüta atsa ko khüta akünyangnung. Hiba yuse atsa, Abüdongba Jisu Khrista jingte künyang longphinü. Abüdongba yola nünü thingkehchibanung. Nyümong khüdula Abüdongba Jisu Khrista jingte nyüching asi la, hi tashi Abüdongba-nü khümchocho mah-o ba anengse chonü ronung, Abüdongba Jisu Khrista chah thingkehtseng. Ahiba akang apüm nü chobeng. Abüdongba Tsingrangba yula yochoroh-i. Sürü Khrista la linang adela akang asi la mülichibeko, ahiba akang apüm khutsibeko, akang asi la Khrista te aro, shitselang ayongnü jangnü. Abüdongba khehla müreba khanglang, achangchinü thingkehchibanung müküpnung ko, hiba yu khüdunü, ihsa ashibülungrüti te chechore, khüdu-i nü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü la müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong akohrü akang Tsingrang. Ahiba akang apüm khutsibeba akang asila tsehnung sürünü thongchehko nü arüh te zehling. O ihrü khümjejübong akohrü Tsingrang, hiba bekhyah, sürü atsa arüh baba chiko liro nünü kyangjang, nünü tachijang. Sürü Corinthian center baba la pümro nünü arüh nyüh lile, nünü arüh khümcho yoba jole nü neng ala sire. Sürü hiba atsa fake konü lümbanü phamülingnü liro amüiba uwa. Nyitsarünü tenge, nünü la khodesü müpehjüre, nünü arüh nyüh lile, nünü arüh khümcho lile, nü neng sire. Nü chahnü akyangba amüla ngu nü neng sevanung nü sanji hechisohnung nünü trong. Jail kula lirü, mui kula lirü, phamüling lirü, chongcha lirü, apüm te nü achomang müthehchang, ako nünü khümcho yoba jangda. Khrista-nü hita shi khümcho norocho anengse ko adichi amülacho. Shiso tsite nü achomang langnüba ihrü apüm te zehlingba. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen.